Kardom atau malito nil channel on ang ko choro par piglo kato ko consider me ini abidulo man ke ili good news mate akimi news nang ilo man bachini jipo ili tum dak di food town success seminar do jipo for the first time in the food an event can change your life di flow first time sila masong event ke ili tum a life tame the chance on ili tum akai tame chilari mo tum malto arpana lapen ke Dev alang litum sih baik jiko alang litum ke business icon lapen ke networking legends motivation speaker lapen ke alang litum ke brand ambassador of Vestige Private Limited alang litum ke wang ke 17 July 2022 Sunday ni lah apor bang ke 10:30 kan sih cahaya jiko avenue bang ke searching terong Langkung HP Memorial Town Hall di Fulong Sipado jiko Arboretum Garden Abdul Mata so event success seminar ke doji bangke lasi tiket bangke limited kilo 30 ta asit valo ko bangke lasi gamali tum nang litum tami nang litum makai cilaring tun kode laso tiket bang ke en paprap ji nang litum tami bori no ini pina pangbong kun kode ini pina pangbong le en ikdano tiket anam bangke 250 rupees only la 250 rupees tiket dan nang litum makai tami cilari kun kode ko pisina kalang maton malito lalu nang itu mah jongsi nang itu mah kai cilareng tung nang itu mah live chancing tung gitu deh la sui yang song na eten dun lab jiban si nilihin ben be chuning ri lo lapen ke la so tiket kilong bang ke nili screen long nili number pick po padak le nang itu nang umbri no lapen ke rabjin ben so tiket yang jiban si chuning ri lo kadok kawe sistem nang itu mah kai na pacilari man nili nami por ilo lasi nang litum nami lasu event song nang tun pen nang tun chot nang lang chot kali lo nang litum nami produk karju tun pen produk event song karju tun pen nang litum live long apply lalu kulit nang litum akai dami cilari ko nang litum live chance ko lalu apini aku news mang ini kita pansi ai toni ko kardom kado ko pansi dami to